Аӡыхь бзиақәа мыцхәы ирацәоуп Кәтол ақыҭа. Иӷәӷәаны ушьапы нкыдуҟьар, Кәтол зехьынџьара аӡыхь ыҵыҵуеит, иҳәеит Дырмит Гәлиа. Абри аԥсуа қыҭаҿы ашьаҟьасҭараҿы диит Хратәыла ашәаҳәаҩ Иуа Коӷониа. 20-тәи ашәышықәса иалагамҭан, хыхьынтәи иааԥшуан Ԥанаҩ ашьха, уи иҩахыкны исыԥсеибаркыраз ахра ҳаракырақәа. Абжьыуаа рҿы зыхьӡ нагаз абас Гьедлач-иԥа Коӷониа дшәыбӷаҟазан. Сас дызгымыз иҩнаҭа тәарҭас-гыларҭас ирыман еицырдыруаз ажәабжьҳәаҩцәа. Алымҳа кыдҵан иӡырҩуан ашәышықәса, ҿнаҭыр аҭахын Дырмит ицәаҳәа. Рацәак аԥшра рықәымшәеит. Аԥсуа даршанхо игеит Иуа ибжьы. Сара соуп Абаҭаа, Хратәыла иаԥоу. Сыҷкәыноуп, ҵоуп макьана, аха иахьоуп, уи уаҵәоуп. Уаҵәы ашьҭахь, ашьыбжьышьҭахь сызҳашт, иахьеиԥш субаӡом. Ех, аамҭа, аамҭа, уабацои уԥырны, исцәуӡоит есымша асааҭқәа жәпакы. Уабацои амш рҩашҵас уласны, уабацои аҵх уцәыҵашьшьа уҽӡаны? Ех, аамҭа, аамҭа, уамгәаҟуан уара, исцәумган асааҭқәа лассы-лассы уара. Даур, уара ҳашәҟәыҩҩцәа рнысымҩақәа урызҿлымҳауп. Иуа Коӷониа, абри иара аԥсуаа абас бзиа дырбо, абас деицырдыруа, дырхамышҭуа, зегь реиҳа далкааны аиаҵә еиԥш дырбо, абри абас ишалҵыз уазхәыцхьоума уара? Ну, сазхәыцхьеит, ҳәарада, қәра хьымӡан. Уи насгьы чымазара бааԥс ихьноуп идунеи шиԥсахыз. Аха уаанӡагьы иҩымҭақәа ажәлар ирылаҵәахьан, игәыблра аркхьан. Нас арса рыцҳарыла идунеи аниԥсах, ҳәарада, иаҳагьы иӷәӷәахеит ргәыблра. Абри раԥхьатәи рыбзиабара ҳәа убыс азуҳәар ҟалоит. Ҳәарада, усҟан Гәлиа дыҟан, Гәлиа дуӡӡа. Аха Гәлиа наивагылеит Иуа Коӷониа. Ус уҳәар ауеит, сгәанала, абри агений ҳәа ак ҳамҳәо, амилаҭтә гений ҳәа, Гиоте иеиԥш иҟоу, Пушкин иоума, егьырҭ амилаҭқәа рҿы. Ҳа ҳҿгьы убыс, Убас диит иара, ҳәарада, аха. Гений ҳәа, амилаҭтә поет гений ҳәа са дсыԥхьаӡоит Шьынқәба. Избанзар, уи дҭышәынтәалеит, дшьақәгылеит, дахьӡеит. Коӷониагьы иман уи аҩыза алшарақәа. Иҟаиҵазгьы даара имаҷӡам, аха цқьа дшәыртә еиԥш, ашедевр, зынӡаск узывамло ашедеврқәа аԥиҵартә еиԥшҵәҟьа аамҭа инамҭеит, ҳәарада. Аха иҟаиҵаз даара идууп, даара иӷәӷәоуп. Аԥсуаа ҳтәы, урҭ иҩымҭақәа реиԥш аԥсуаа ҳтәы зҳәо даара имаҷуп ҳлитератураҿы. Убри акәхап изырҳәо, шарԥы иаҵәа еиԥш иҩыҵхахаз, хәылԥы иаҵәа еиԥш инҭашәаз ҳәа, аиаҵәа ианцәырҵуагьы илашо, аҭашәамҭазгьы ишылашо иҭашәо. Убри ирыбжьанакыз, нас уаҟа ирацәоуп иара изхылҿиааз ҳәа сыҟоуп, иара нас ацәалашәара имаз, агенира имаз, ибызшәа. Аԥсуаа дара ирхатәын убри. Усҟан еиқәханы иҟан убри абызшәа, убри абызшәа ишақәнаго еиԥш амаҵ иуит иара, ну, апоет абызшәа ихы иаирхәоит ҳәа уҳәар иашамзар ҟалап, аха избанзар, ус агәаанагара ыҟоуп, уигьы са садгылоит, абызшәа ахаҭа апоет ила аҿахәы аҳәоит, ашәҟәыҩҩы ила абызшәа ахаҭа аҿахәы аҳәоит. Иара убри дақәшәан, даара дақәшәеит. Убри жәытәтәи бызшәоума, мамзаргьы убри аамҭазы ирҳәозоума? Убри аамҭазы ирҳәоз, ҳәарада. Иҳәоит исҳәаз аҭыԥан, сажәа аҭыԥан. Усҟан ирҳәоз абызшәоуп иара. Уи абызшәа усҟантәиоуп. Иара афольклор иаҳа иазааигәазу, ажәлар рцәажәара иазааигәазу убри абызшәа? Сгәанала, ажәлар рцәажәара иазааигәан, иаҳа убри аҟынтә, усҟан афольклори ажәлар рцәажәареи рбызшәақәа акын, фактически, избанзар, ҿыцоуп ианалагаз аԥсуа аҩыра анроуз ҿыцны, агазеҭқәа ҿыцны аҭыжьра иалагеит, раԥхьатәи аҩымҭақәа ҿыцны. Убри аҟынтә абызшәа абас аҩыра анцәырҵлак, аҿиара, абызшәа аҿиара ианалагаҵәҟьоу аҩыра анцәырҵлак ауп, ашәҟәыҩҩцәа анцәырҵлак. Избанзар, абызшәа, рмилаҭтә бызшәа рхы иархәан, ашәҟәыҩҩцәа рхатә бызшәа аԥырҵоит, нас ишнеиуа. Абызшәа аҿиара, алитературатә бызшәа аҿиара убыс иҟалоит. Усҟантәи абызшәа ажәлар рбызшәоуп. Иара ажәлар рбызшәала иҩит, уи азоуп, сгәанала, ажәларгьы расҟак ирызааигәахаз, расҟак изрылаҵәаз, изрыдыркылаз, агәыбылра зыркыз. Абри ицәыригоз ахаҿсахьақәа, ажәлар ргәы иақәшәоз, иҟаҵәҟьаз, иааркьаҿны иаушәа, уахи-ҽни излагылаз, ажәлар уахи-ҽни излагылаз, ирбоз, ираҳауаз, насгьы ҿаԥыцла акыр шықәса, акыр шәышықәса ала иааргоз, убри иара ақьаад ахь ииагеит, аҩырахь ииагеит. Убри аҟынтә ажәлар дырзааигәан, ажәлар дара ргәы иҭымҵәоз акәын ииҳәоз, дара уахи-ҽни излагылаз аԥсҭазаара ахаҿсахьақәа, афырхацәа ракәын ицәыригоз. Ари сара исымхәыцит, иааркьаҿны аушәак еиҭасҳәеит, иҟаҵәҟьазоуп ҳәа иҳәоит иара, убри зегьы абызшәагьы, ахаҿсахьақәагьы ажәлар ирықәшәеит иара. Ирықәшәеит, аха уи иаанагаӡом иара итәы акгьы ацимҵаӡеит ҳәа, мап. Уи зегьы иреиҳауп иара ицәалашәара. Аиеи, ицәалашәара ауп иара ихаҭа ишидикылаз, насгьы ҳәарада уаҵәҟьа уажәы афольклорҭҵааҩцәа ирҳәахьеит, уи шиашаҵәҟьоу, абарҭ аҳәамҭақәа ишиашаҵәҟьоу ақьаад ахь иимгаӡеит, иара итәы апоет иаҳасаб ала иара итәы ациҵеит ирацәаӡаны. Уи ҽакалагьы ҟалашьа амаӡамызт, иара ҿыц дрызхәыцит, ҿыцны, блаҿыцла дрыхәаԥшит, ҳәарада. Мамзар, егьыс ишиашоу абас ирҳәахьаз ақьаад ахь ииагеит уҳәаргьы уи иашаӡам. Усҟан изыҟалаӡомызт аҟазара. Уи аформа иагьыҟаӡамызт, уи аҟазара ишаниҵаз ашәаны уҩызақәа зегьы акы-ҩба ыҟазаргьы. Усгьы иҟаӡамызт. Баграт Шьынқәбагьы иҳәеит, игәалаирԥхеит, ишьала иӡрыжәит. Усоуп ишыҟоу. Насгьы урҭ аҳәамҭақәа апоезиа абызшәала иҩӡамызт, иҳәаӡамызт, шамахамзар, ус ами? Иара апоезиа абызшәала ирцәажәоит. Иҩызцәа иман храк днаҿалеит, Хмычшәа рыцыҩ ныҟәаҩы, даара бзиа ирӷәӷәа ддәықәлеит, ахра ҿҟьара дазцарцы. Ԥхнымшын, амра бзиан, ԥсҭҳәакгьы убомызт хрантәы, рҩаш бжьымзар шьҭыбжь ыҟамызт, аҟәаԥаҿаԥа зегь ӡырҩуан. Мҩа бзиамызт, дгьыл ҩыцәан, хаҳәеимақьи рацәаӡан, хра башамызт, ҵлак убомызт, ҳаԥеи-ҳаҩла ихиаӡан. Илабашьагь аԥса харсын, ахы ҿыԥса иҵарӡа, ижәцәеи маарҵәы аҵыҭәа изаҵан, ишьапы дамшьуа иԥхаӡа. Иреиԥшҵәҟьа иҩызцәа еибыҭан, ршьапы маҭәа еилфаҷа, рлабашьақәа зегь неибеиԥшны, хаҳәык иазԥымҽуа иҵарӡа. Мҩаныфала урҭ еибыҭан, рхырҵәыҳаҭақәа ӷәӷәаӡан, џьаԥҳаныла даара ибзиан, рҟашҭаҭлақәа зегьы рҭәын. Шьыжьы идәықәлаз даара иныҟәеит, ахра ҿҟьара икыр рбақәеит, шьарда џьара инеимда-ааимдеит, ԥслаҳәи бӷажьми рымбаӡеит. Рыԥсы ааиҭакшәа амҩа иқәлеит, шьаԥынҵала ԥхьа ицарцы, ашьха аҿаҩа инаҿалеит, даара бзиа иҩаскьарцы. Уа хра маҷым, зегь заҿалом, бнатә шәарахгьы рацәаӡоуп, ҽыла-гәыжьла уахь узхалом, хра ҭакнаҳауп, иагьхаҳәроуп, шәарах шьҭамзар шьҭа ҿагалам, цәҳәысҭак ҭӷәыхаа иубаӡом, шәарыцаҩымзар уаҩ дазхалом, шьха иашьцылом дызцаӡом. Саб иашҭа ду арамҵаҿы сыҵатәоуп сара, аԥша хьшәашәа ашәшьыраҿы иасуан ихааӡа. Ауапа икаршәыз сықәтәаны саԥхьон ашәҟәы, адгьыл ԥшӡа аҽеиҭакны аинылара иаҿуп. Ажәеинраалақәа рыҩра даҿын, аха уанӡа дымнеиӡеит, ҳәарада, дахьымӡаӡеит, дшәыжьыз ашәҟәы цәгьала ихазынаны иҭшәыжьит, иауҭаххалак информациа иуеизго убри ашәҟәаҿы убоит. Убраҟа иҿыцқәоу ицәырыжәгаз ажәеинраалақәагьы ыҟоуп. Аиеи, ҿыц Гьаргь Гәыблиа иԥшаан, иҿыц ажәеинраалақәа акьыԥхь зымбацыз. Убырҭ, ну, ус иахьынӡаздыруа, иақәшаҳаҭуп шамахамзар, абарҭ иара Коӷониа итәуп ҳәа, аиеи. Убырҭгьы анылеит, ҳәарада. Ажәеинраалаҿгьы ииашоуп, ажәеинраала, уеизгьы ажәеинраала бзиақәа имоуп даара, ассирқәа имоуп, аиеи. Абри ицқьоуп, ицқьа, абри раԥхьатәи ацәаныррақәа убыс ирцәажәеит, ажәа аеҵәа жжаӡа, ахаҿсахьақәа ссируп, аиеи. Ҳара ҳбызшәаҿы уи еиԥш ахаҿсахьа убыс ицқьоу, абри раԥхьаӡа итәқәа уҳәозар, ус ҳәар ҟалозар. Угәанала, ажәеинраалақәа рахь диасуан, апоезиа ссир аԥиҵон? Ҳәарада, хымԥада. Уи аепикатә жанр иҵегьы иман асиужетқәа, маҷхәым Аԥсны аԥсуа фольклор аҿы ирацәаӡоуп апоезиа ахь ииаугаша аепикатә жанрқәа рацәоуп, аха са сгәанала уи дышнеи-шнеиуазы абри афилософиатә лирика зҳәаз еиԥш убрахь ииаигон, ҳәарада. Насгьы игәабҭазар ҟалап, абри абзиабаратә лирика имаӡам. Изцәырымҵыцзаргьы. Изцәырымҵацызт, аиеи. Уи ҳәарада, уи цәаныррақәак имамкәа дыҟамызт, ус агәҩарақәа ыҟоуп, ипоезиаҿы уи нымԥшӡеит ишахәҭоу еиԥш. Уи дахьӡазгьы, сгәанала, аҩымҭа ссирқәа аԥиҵаӡон зынӡаск. Амра нҭашәеит, аҵых неигәеит, амза аалашеит, аеҵәақәа еикәаӷӷеит, ажәҩан еилыбзаауан, цәымзашәа илашаны, аеҵәақәа жжаӡа инҭалон хланҵы, аҵых еиқәышьшьы иҟамызт шьҭыбжьгьы, харантә сааҭ бжьыкгьы иагьгомызт џьаргьы. Снеиҩеиуан абарҵаҿы, сышьҭамлеит акыргьы, аҵыхгьы неигәеит, ашарахь инеихеит, схьаԥшит ажәҩан ахь, иагьысҳәеит абри: Оҳ, аҵх ԥшӡа, уарҳалла ихҟьоу, ҳаиԥырҵышт уаргьы саргьы мышкызны зынӡа. Даҽакы сазҵаар сҭахуп, сахьынӡаиашоу сыздырам, аха иара ишаҳҳәаз еиԥш, аеҵәа еиԥш даацәырҟьан, аеҵәа еиԥш дцеит, насгьы изықәшәаз аамҭа убоит, Дырмит Гәлиа ишьҭахь иаразнак, 24 рзыҳәан ашықәсқәа, хышықәса ииҩыз ауп инхазгьы нас. Дышқәыԥшӡаз ииҩыз. Аха абри иаашьеи ицашьеи акагьы машәыршәа иҟалаӡом амилаҭ рыԥсҭазаараҿы, рдоуҳаҿы. Иара акырӡа зҵазкуа ирыԥхьагылоу уҳәар ауеит. Иара убри аамҭаз даацәырҵын, аԥсуа литература иашаҵәҟьаны, литературак аҳасабала ахы анакуаз даацәырҵны, ассир ҟаҵаны иаразнак дцеит. Аԥсны иреиҳаӡаз агәаҟрақәа аԥхьаҟа иазыԥшын. Ашәҟәыҩҩцәагьы изыԥшын, иҩызцәагьы изыԥшын. Аиеи, убри иара итәы ҟаҵаны дцарц уалк идызшәа, абас акалашәа иҟалеит, иара абри агәаҟрақәа дырзынмыжькәа даазгаз, дыргазшәа убасшәа. Уи атәы аҳәара уадаҩуп, избанзар дасу иразҟы зыӡбо амчқәа ртәы ҳаздырӡом ҳара. Насгьы амилаҭ рразҟы зыӡбо амчқәагьы дара рхаҭа рыкәша-мыкәша иҟоу адагьы даҽа мчқәак ыҟазар акәхап ҳа иаҳзымдыруа. Иара, ҳәарада, уажә иаҳҳәап, ус ҳазхәыцыр, усҟан дымԥсыкәан, дынеиқәханы, 37 шықәса рзыҳәан ихьуаз ҳаздырӡом. Усҟан иреиӷьыз аԥсуаа рҵеицәа дадырхоз, иаргьы даара дыцқьан, иаргьы ус деибганы далҵуа, далымҵуа даара аҳәара уадаҩуп. Анцәа ила ԥыҭҩык алҵит еибганы, раԥхьа иргылан Баграт Шьынқәба. Мамзар дқәыԥшын, Баграт дқәыԥшын, дхәыҷын усҟан. Акәымзар, мамзар, иаҳҳәап, убырҭ Баграт иҩызцәа иҵегьы иалаӡызгьы усҟан ҳкультура даара ибжахон. Иӷархон. Иӷархон даара ҳлитература, ҳбызшәа. Анаҩс изыҿиозгьы сеидру зынӡа. Даара атәы ҳәара уадаҩуп. Уи Дырмит Гәлиагьы ус мариала дырмышьҭӡеит, ҳәарада, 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 егьиқәыӡбон 10 шықәса. Уи ус уҳәар ауазар, иҳақәҿиеит ганкахьала. Даара ирацәаҩуп усҟан аԥсуаа рҵеицәа идырӡыз, аха уеизгьы акырӡа еицәоу ҟалар алшон ҳажәлар рзыҳәан. Наҩеи Мзауҷи еиқәлацәан, еигәылацәан, еиуацәан. Уахи-ҽни дара ицын, мыцхәы бзиа еибабон. Рынхашьақәа ԥшӡаӡан, мазаралагьы хиаӡан. Занааҭс ирымаз ныҟәаран, нхыҵи-аахыҵи ирыбжьан. Арҭ аҩыџьагь аԥсацәан, Кәыдры ауездыҿ инхауан, ԥшреи сахьалеи дара еиԥшын, ҟазшьалагьы еиқәшәауан, рхашәала ду рацәаӡан, қәлеи дыри дырҳахьан, рҭынхацәа рацәаӡан, зехьынџьарак инхауан. Шәарыцара ицалон, ааигәамкәа инаскьон, еидараха ҽада иала ашәарах жьа ааргалон, рыхьӡи рыԥшеи рацәаӡан, раҳаҭырқәа рбауан, аӡәырҩгьы рыцәшәауан, рҟазшьақәа дырбахьан. Қәрала рҭәымҭахь инаӡахьан, Наҩеи ԥҳәыс ссирк дааигеит. Ачара бзиа ҟаиҵаӡеит, иқәлеи дыри еибаирбеит. Лара мыцхәы дыԥшӡан, лычаԥашьак митәӡан, ҟазшьалак дхааӡан, зегь рыла дыссирны дшан. Мзауҷ ачараҿы криуан, аҭаца ԥшӡа дибеит, лыԥшреи лсахьеи дназхәаԥшыз, хатәы ԥҳәысс диҭаххеит. Лычаԥашьа игәаԥхаӡеит, лыԥшреи лсахьеи дажьаӡеит. Лхаҵа дышьны иара дигарц уа дышгылаз инеиӡбеит. Ари игәҭыха наскьаӡеит, уахи-ҽниқәа кыр цеит. Игәала хьаас иҟаиҵеит, иқәла амаҷ азы деиԥсахт. Иуа Москва ажурналистика аҵара дҭалеит. Уи алгара рацәак игымкәа ахәышәтәырҭа дҭашәеит. Илаҽхьан иара хырҩаз иҭаз аимҳәаду. Уи иҵара далгарц дашьҭан. Усҟан уа ибара инеиз Самсон Ҷанба иааицҳаит, Аԥсныҟа дгатәуп ҳәа. Иашәақәлацәа иҵагылан Аԥсны данаарга ауп Иуа даназҵаа, сҩымҭақәа аажәгама ҳәа. Уи даара дгәаҟуан. Ахәышәтәырҭахь сакасала иҵагылан даныргоз ҽнак, Кәҷыр Какачиа Кәтолынтәи Аҟәа иара иирбарц иааигеит Иуа иҽы Кәыпра. Иахьатәи Леуан имҩаду аҿы аҽы ирхәмарит Џьота Аҳәба. Иуа уи акырӡа даргәырӷьеит, аха аӡәгьы илшомызт шьҭа Иуа ирхынҳәра. Аԥсра даналага, ашьхақәа рааигәара, арҩаш абжьы ахьиаҳауаз Џьгьарда ахәҵаҟа даҳәеит ацара. Уи ашьхатәыла дашьцылан, бзиа ибон. Баграт ду ишиҳәаз еиԥш, хратәыла даԥан, хратәыла дашәаҳәаҩын. Сара сызҵаар сҭахуп абри иара иԥшра, исахьа, даԥсыуазма иара гәаҭала? Ҳәарада, ҳәарада, ԥшрала, исахьала, ичаԥашьалагьы зегь рыла ус ауп ишырҳәо, дара ихцәажәоз, дыздыруаз, дызбоз Мушьни Ҳашба инаиркны. Мушьни Ҳашба иара диҩызан. Иҩызцәан, да, дкахәхәа, ҵаҟак иакәын иӡара ихаҵаруаз ҳәа еиԥш, иԥшра, исахьа, иҿаԥшылара зегь рыла абри дзыхцәажәоз афырхацәа Наҩеи, иҟалап Наҩеи диеиԥшызар, са усшәа избоит, аиеи. Дуаҩы ԥшӡан даара, иԥҟазшьалагьы дыссирын, зегьы ирҳәоит уи атәы. Анцәа дишаны даҟан зегь рыла. Сара издыруеит, абри ашәҟәы шәара иҭшәыжьыз Мушьни Лашәриа еиқәиршәеит Аԥсны жәлар рпоет. Даара игәцаракны, убраҟа иалацәажәоит иара иаб иҩны, абас иҩны ауаа рацәаны ишнеиуаз, ажәлар шнеиуаз, ажәабжьқәа шырҳәоз, иара ахәыҷы рышьҭахь дгылан дшаӡырҩуаз, аиеи, уигьы нас ус баша иҟамлозар акәхап, иаҳаз абри зегьы-зегьы информациа иоуит иаргьы. Аиеи, иара убыс еиқәшәеит, убырҭ ирҳәозы гәнызкылоз, изныруаз дҟалеит ауаҩы. Рышьҭахь игылан. Абаҩхатәра змаз рышьҭахь иааи. Нас убырҭ зегьы ақьаад ахь ииазгоз дҟалеит. Ақьаад ахь ииаргеит уи ашьҭахь арҭ аҳәамҭақәа, аха урҭ зегьы ишаҳдыруа еиԥш, шамахамзар прозалоуп. Ари иара итәы баҩхатәра анцәа илаиҵаз ацҵаны, жәеинраалала, поезиала ицәыригеит абарҭқәа зегьы. Аԥсны иааӡаз Абаҭаа, дхаҵаӷьеҩын иаамҭала, чаԥашьалеи ԥшра-сахьалеи дкаҷҷа-каҷҷон мра ҳасабла. Ҽыбӷа ҟазан, ҽыуаҩ хаҵан, лаҳәаԥштәыла иҽы дақәтәан, икәадыр ԥшӡа мыцхәы еибыҭан, иҽы иаԥштәын, иара иазшан. Иаҳәеи иҟамеи итапанчеи, икәымжәи икабеи хҭарԥарқьақьеи, абарҭ рыла ма дҩашьозма аԥсуа хаҵа Абаҭаа? Ишәақь ҭыҳәҭеида ибӷа икыдын, игәы змыршәоз, илазымжьоз аԥсаатә мҩас ала ҭиҟьон, аԥслаҳә мҩас абӷа ԥиҵәон. Аҽыбӷаҿы шәара зқәымыз, адгьыл аҿы дышԥахьысшаз, лаҳәаԥштәыла иҽы данақәтәаз, ҿааҩеи каршәреи зегь ззеиԥшыз. Нхыҵи-аахыҵи ихьӡ еиныҩхьан, ахан иԥацәа рыҿгьы инаӡахьан, аԥсуа хаҵа Беслан ихьӡ хаа гаӡахьан, ҭаацәара змамыз Абаҭаа иқәрагьы крифахьан. Ахан иԥацәа рҭыԥҳа Ҳаниф лыӡбахәгьы иаҳахьан. Цәашьыда иԥхоз, цәымзашәа илашоз, зыхцәы зхы аҟынтәи зшьапаҟынӡа инаӡоз, зоура, зыҭбаара мыцхәы инаӡаз, зыла гәы ҭбааз, мыцхәы игәыкыз. Иара ихьӡгьы инаҩхьан Ҳаниф хаа лҿы, аԥсуа хаҵа иҩашьам дшааӡаз ҳАԥсны, ӡбахәыла еиныҩхьан, длымбацызт лала, Абаҭаа Беслан зыхьӡ неиҩхьаз хара, ԥшралеи сахьалеи ҟазшьала ихиаз, гәамчлеи шьамхылеи мыцхәы иџьбараз. Убасҟантәи аамҭазы нас аԥсуаа бзиа ирбоз афырхаҵароуп. Фырхаҵаразар акәын изакәызаалак, хьыӡрацаразаргьы, қәыларазаргьы, фырхаҵаразар акәын дара, аӷьеҩҳәа изыхьчоз ракәын ирҭахыз. Иаҳҳәап, ана, Жанаа Беслан иԥацәа рҿы иаҳәшьцәа еимҵәаны ианыргоз, Баҭаҟәа хҩык рыцреиҟьеит, ҩыџьа рыцреиҟьеит, егьырҭ ргеит. Убысҟан аиҳәшьцәа амыткәма анырҳәоз, рашьцәагьы рымш аҭаӡеит, избанзар, иахьырзымыхьчаз азыҳәан амыткәма ус аҳәоит. Убысҟан афырхаҵа дырҭахын. Угәанала, иахьа ишԥаҟоу, иахьа уҩыза ҳҭахума? Мамзаргьы иаҳа иԥшқазар акәу апоезиа, иаҳа ахәыцрақәа рыла иҿиазар акәу? Уигьы ҳҭахуп, сгәанала, уигьы ҳҭахуп, избанзар, ну, ҳара ҳҭагылазаашьа злаҟоу ала, аԥсуа ҳәынҭқарра, аԥсуаа ҳҭагылазаашьа злаҟоу ала, еснагь даҳҭахуп, иаҳҭахуп, аӡәы мацара дҳазхаӡом, ԥыҭҩык. Абри рхатә ԥсҭазаарала, рхымҩаԥгашьала, рхәыцшьала, рҩышьала. Рҩышьалагьы, егьырҭ политикцәазар рхымҩаԥгашьала, философцәазар рхәыцшьала, шәҟәыҩҩцәазар рҩышьала, еснагь ҿырԥштәык ҳасабла ажәлар ирылагылоуп. Ну, уажәы ус агәаанагарақәа абри аглобализм егьи изышьҭоу зегьы еиҳа иҟарахеит, еиҳау ыҟам, еиҵоу ыҟам ҳәа, уи зегьы ҳаҳҿгьы аус ауеит, ҳәарада, ҳахьгьы иӡхыҵхьеит, аха ҳара ҳажәлар реиқәырхараҿы, ҳара ҳкультура аиқәырхараҿы иахьынӡаҳахәо сыздырам. Сгәанала, иагьҟалап иаҳԥырхагазаргьы. Убри даара иазхәыцтәуп, ҳара иҳагуп зны-зынла инарҵауланы ҳара ҳԥеиԥш, ҳҭоурых азхәыцра ҳагуп. Насгьы ҳаԥхьаҟа ҳашҟало ҳәангьы ҳхәыцларами, убри аҟынтә ахәыцра аҭахуп. Уажәы аҳәынҭқарра ҳамоуп, аха уи мацара убраҵәҟьа ҳгәы каҳаршәар, аҳәынҭқарра ҳамоуп, шьҭа аҳәынҭқарра зегьы ҟанаҵоит, зегьы алшоит ҳәа. Уи аҩыза ус ҟалаӡом шамахамзар аҭоурых аҿы. Ажәлар хаҭала акы рылдыршароуп, аџьабаа аџьыка рхы иқәырхароуп, аџьабаа рбароуп, аџьабаа ҳбароуп, нас ауп акы ахьаҳанкылсуа. Адунеи аҿы иҟоу жәбоит усгьы аҭагылазаашьа, адунеи ахаҭа аҭагылазаашьа даара еиқьшәартәуп, егьи уадаҩуп. Ҳара, нас абри адунеи дуӡӡа ҳаргьы ҳаларшәуп аԥсуаа ҳҳәынҭқарра хәыҷы, ҳажәлар маҷ. Ҳхы ԥсабарала Анцәа ус ишеит, ԥсабарагьы ус иашеит, инстинкт самосохранения ҳәа зыԥсы ҭоу зегьы инстинкт самосохранения рымоуп. Ҳаргьы жәларык ҳасабала убри инстинкт самосохранения ҳәа убри ҳцәымзароуп. Убри ҳцәыӡыр, нас ауп ҳусқәа анҽеимхо. Убри ҳцәымзарц азыҳәаны, ишԥарҳәо, зны аҽеидкылара аҭахуп, зны аҿагылара аҭахуп, зны ахәыцра аҭахуп. Ахәыцра аҭахуп, аҿагылара аҭахуп, насгьы зегьы ҳкаха, ҳацәлашьы ҳаҟамзароуп, аӡәы дыҟазароуп, аӡәы, ҩыџьа, хҩык амаҭәа афырхацәа ҳәа бызҿу, еснагь ус уҳәар ҟалозар, абри аҳәынҭқарраҿы анкьа аԥсуаа рҿы аҳәаа зыхьчоз аҟамзи, амҩакырҭақәа рҿы. Амҩакырҭақәа рҿы аҳәаақәа зыхьчоз, нас шәаҭарак ҟалар адырра рызҭоз, убыс абри ҳаҳәаақәа зыхьчо ауаа, акультура аганахьала раԥхьа иргыланы аполитикцәа роума, ҳара ҳҳәаа ҳәа сызҿу сара, ҳҳәынҭқарра аҳәаа адагьы, абри ҳара ҳкультура аҳәаақәа, ҳдоуҳа рҳәаақәа, убырҭ зыхьчо ҳҭахуп ҳара. Избан изаҳахьчои? Избанзар, ҳара абри бзиа иаабоит. Ауаҩы бзиа иубо, уара утәны иуԥхьаӡо, еснагь уахӡыӡаауазароуп, еснагь ухьчалароуп, еснагь иацуҵалароуп, изҳалароуп. Убри азоуп, уаҳа ара ганкахьала уазхәыцыр, иҵегь мариоуп, имариаӡоуп, избанзар, уара абри са истәуп. Са стәуп абри, сара абри агәыбылра скхьеит, абри сшьа-сда иалоуп, абри сара истәуп, са схы еиқәсырхар сҭахуп. Уаҩык иҳасабала, жәларык рхаҭарнак иҳасабала аҟынтәи ҳажәларгьы ҳа ҳҿы убри азҵаара еснагь иқәгылоуп. Иқәгылоуп. Аҽеиқәырхара. Ихаданы. Ҳажәлар зегьы еснагь убри акәын изҿыз, аҽеиқәырхара. Иахьагьы уи ауп иҟоу. Убри, ну, ишԥаҟаҳҵари, ҳара убыс иҳалахьынҵан. Ҳәарада, иҟалап усгьы миллионла иҟоу жәларык ҳрыҵанакуазгьы, ҽакала иаҳа ҳгәы каршәны егьины ҳаԥсҭазаара мҩаԥаагаргьы ауан, ҳәарада. Аха ҳара убыс иҳалахьынҵахеит. Ус анакәха, абри ҳалахьынҵа ҳадаҳкылароуп, ҳақәшаҳаҭхароуп, нас убри ҳлахьынҵа ишаҳҳәо еиԥш, убыс иахьанӡа ус иныҟәон ҳажәлар. Ус имныҟәозгьы, иахьанӡа ҳагьы ҳазааӡомызт ҳара. Убри аҟынтә ҳаԥхьаҟагьы арҭ азҵаарақәа шышьақәгылоу еиԥш ишьақәгылоуп ҳара ҳазыҳәан. Убра аихадара. Убра ихадароуп иахьа ҳазлахцәажәо Иуа Коӷониа иҩыза, иара Иуа Коӷониа иҩымҭақәа ҳара иҳалаҵәаны ԥхьаҟа иаҳгароуп. Ҳара ҳаиқәырхара абригьы Иуа иеиԥш иҟоу ҳцәымӡроуп. Ҳцәымӡроуп ҳхеиқәырхараҿы. Урҭ рыбзоуралоуп, урҭ рыбзоуралоуп иахьанӡагьы ҳазлаҟоу. Шаԥсыӷ инхоз Зысҳан Ачба дуаҩ дуун иаамҭала, иара итәылаҿы инхоз ажәлар аҳас дрыман имацара. Кыр имазкәа наҟ дықәицуан, дышихәаԥшуа ихә иҭнихуан, иара иқыҭан дуаҩыцәгьан, дызҭахымыз ихы хисуан. Иԥшреи-исахьеи уахьихәаԥшуа дагьаҩцамызт Зысҳан Ачба, дызбалакгьы дыззымдыруаз иҽирдыруан иҟазшьала. Ҭеиҭԥшлагьы дуаҩасан, даара акыргьы дсыркьуан, иаҳәач-еиԥ иҟәынҳәалаӡан, иаахыршәҭуа дахьцалак. Уи аамҭазы иара иқыҭан Жәанаа Беслан иԥацәа нхон. Арҭ маҷымызт, ааҩык ыҟан, гәи-шьамхыла иџьбараӡан. Занааҭс ирымаз арҭ арԥарцәа нхыҵи-аахыҵи иныҟәаран, изыцәшәоз ҳәа уаҩ дрымамызт, дрымбаӡацызт хаҵа ӷәӷәа. Зосҳан Ачба игәамԥхеит Жанаа Беслан иԥацәа. Иқәихӡарц дашьҭалеит ирласшәа зынӡа. Ҭынха дрымазар егьсылшом ҳәа гәҩарас иҟаиҵеит. Иҽеибыҭа иҩны дҽыжәлеит дцарц аныҟәара. Данҽыжәла дышиашаз Бзыԥынҟа дцеит, Хабыраби Кац иҿы дизҵаарц дагьнеит. Аԥшәма изын инеиз дахьнеиз дибеит, зысҳангьы дзызнеиз наԥхьан диазҵааит. Дзышьҭазгьы ирҳаит, иеиҳәеит ҩбаҟа жәа, акакала дазирхәыцын, абри еиԥшқәан иҳәеит. Жанаа Беслан иԥацәа, сара сқыҭан инхауа, иззыҟоу ҳәа иудыруада шәа Бзыԥын уара? Шьцыла ҳәа ӡәыр рымоума шәа шәтәылаҿ дара? Мамзаргьы издыруа ҳәа ӡәыр дынхома ара? Аха абри Иуа инаидҳәаланы ҳазлацәажәо иахьа уара иуҳәаз ахеиқәырхара инадҳәалан, сазҵаар сҭахуп, убраагьы ирыԥхьагылазар ҟалоит абызшәа. Усҟан, ҳәарада, абызшәа иахәыҭхәыҭноуп абызшәа ишианаҳәаз, избанзар иара дӡырҩуан. Аиеи, иахьагьы, иаҳҳәап, уаргьы ушәҟәыҩҩуп, абызшәа хәыҭхәыҭуазар иахьа иуанаҳәозеи? Иахьа исанаҳәо, уи са исымҳәаӡеит, аха са даара исгәаԥхоит абри ииҳәаз, Фернандо Песоа ҳәа даан Португалиатәи апоет, дпоет дуун даара. Ус иҳәон: апортугал бызшәа, са сыԥсадгьыл, иҳәеит, апортугал бызшәоуп, иҳәон. Ҳаргьы абри ҳбызшәа, уан лымгәарҭа уҭоушәоуп ушыҟоу, абри убасҟак уахьчоит. Ҳара ҳзыхьчо, ҳәарада, абџьар, ар, аҳәаақәа, уи зегьы еилкаауп, аха зегь раасҭа ҳа ҳзыхьчо, иахьанӡагьы ҳзыхьчаз абызшәоуп. Убри еилаҳкаауазароуп. Убри азы акәхап изуҳәаз, ҳдоуҳа ҳәаақәа хьчалатәуп ҳәа. Ихьчалатәуп, ҳәарада. Уҩыза аҵарԥштәқәа ыҟоуп адунеи. Иаҳҳәап, ауриақәа. 2000 шықәса ирцәыӡны иҟаз рбызшәа аԥсы ҭарҵеит. Избан? Избанзар, Израиль мацара азхаӡомызт ауриацәа реиқәырхара азыҳәан. Адгьыл азхаӡомызт, адгьыл азхаӡом, аҳәынҭқаррагьы азхаӡомызт. Адгьылгьы азхаӡомызт, аҳәынҭқаррагьы азхаӡомызт. Абызшәоуп раԥхьа игылоу. Абызшәоуп ахдырра. Ус ами, амилаҭ хдырра абызшәоуп. Убри аҟынтә абызшәа ахеиқәырхараҿы раԥхьа игылоуп абызшәа. Убри еилаҳкаауанаҵы егьҳахьӡом, сгәанала. Иԥшӡан уамашәа Иуа ибаҟа, сара ус избозу, ари иара нас маҷк ауп иниҵаз, 24 шықәса ниҵан, 23. 23, нас, 24 дырҭымсӡеит. Иаразнак ибаҟагьы дыргылеит, 65 шықәса цахьан аҟәҟәаҳәа ибаҟа ианеихсуаз, уигьы машәырӡам, ҳәарада. Уи изеихсуаз рдыруан, изеихсыша рдыруан. Аха ари абаҟа, сгәанала, иҟалап ҳәа сгәыӷуеит даара, избанзар ԥсыхәа, уаҳагьы ԥсыхәа ыҟаӡам. Ари ҳа ҳзыҳәан иԥхашьароуп ҳәа акәӡам. Ари ҳахдырра маҷуп ауп иаанаго. Абри аҩыза абас иахьанӡа рҽазыркқәахьан иара. Иҟарҵароуп, иҟарҵароуп, иӡбатәуп, хымԥада иаарласынгьы иӡбатәуп. Ишахәҭоу еиԥш, ара хәышҭаарак иаҩызахоит ҳкультура азыҳәан. Насгьы асимволра ӷәӷәаны иаҵаны ыҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит, нахьхьи Баграт ду ибаҟа гылоуп, араҵәҟьа Иуа ибаҟа, Дырмит Гәлиа. Урҭ, абарҭ роуп ҳара ҳдацқәа, ҳдацқәа. Аҵла идеиагьы иӷәӷәазаргьы адацқәа роуп излаӷәӷәо. Ҽакала ҟалаӡом аԥсабараҿ. Иуа иеиԥшу џьара акала апоет ҳамоума? Џьара акала. Ну, са сгәанала, Иуа инырра ӷәӷәаӡаны Баграт Шьынқәба имоуп, аиеи, ҳәарада. Ус иуҳәар ҟалозар, Иуа нас Баграт, нас Таиф Аџьба, убыс, убри ацәаҳәа. Ацәаҳәа убас ицоит. Уи ахы зкыз иара Иуа иоуп, Иуа иҟынтә иаауеит уи, ҳәарада. Аха Баграт Шьынқәба иара иажәаҳәа ԥиҵеит, ҳәарада, уи анырра иоуит аҟазаразы, абызшәазы. Ҳәарада, аха уи стиль ҽазынӡа ҽак, убырҭ рыхҩыкгьы абри зыӡбахә сҳәаз, урҭ рыстильқәа хаз-хазуп. Аха ани абзиабара ирымаз, ацәалашәара ирымаз, убри иара уи еимырдеит, еимырдеит, да, да, уи узыҵәахӡомызт, ҵәахышьагьы амаӡамызт, аҟынтәи уаҵәҟьа аԥхьаҩ иаразнак еилыкка ибоит абри ацәаҳәа шаауа убрахьынтәи, Иуа иҟынтәи шаауа. Есымша зҵаарак сымоуп, иахьынӡаҟәышу сыздырам, иабанхо ҳбызшәа, ҳахшыҩаҿоума, ҳахдырраҿоума, ҳауа иалоума, аԥсабара иагәылоума, ҳара иаҳцәыӡыр иара ӡуама, ишԥаҟоу? Ҳара иаҳцәыӡыр уи нхоит, ашәҟәы аҟны инхоит, аҩымҭақәа рҿы инхоит, аха аԥсабара уи џьара анцәа иҿы инхоит, ҳәарада, ус уҳәар ауазар, аха абызшәа раԥхьаӡа иргыланы ҳгәаҿоуп иахьыҟоу, ҳгәы аҟноуп иахьыҟоу ҳбызшәа. Ажәлар роуп абызшәа ныҟәызго, ҳәарада. Аха абызшәа ахатә ԥсҭазаара амоуп. Уи атәы хәыҷык иуадаҩзар ҟалап, аҳәара уаҩтәы са исзымҳәаргьы ҟалап. Аха абызшәа, са убыс аныра сымоуп, ахатә ԥсҭазаара амоуп абызшәа. Усшәа схәыцуеит сара, ара ахаҭа абра иҟоуп иара, абра Аԥсны иҟоуп. Ажәлар иныҟәызго ыҟанаҵ иҟоуп, ҳәарада, аха уи анцәа ус умҳәан, аха аублаа рбызшәа убрахь иҟоушәа сгәы иаанагоит са. Дара ыҟаӡам иахьынхоз анкьа. Дара ыӡхьеит, иқәӡаахьеит, аха уи абызшәа уа џьара иҟоуп. Џьара иҟоуп уи. Сымҩа маҷым, ихароуп, сгәы иҭакқәоугьы акрырҭахқәоуп, сыгәҭыхақәа рацәаӡоуп, сааҟәыҵыргьы ԥхашьароуп. Сааигәа-сигәа цәашьқәа куеит, саԥхьа сымҩа лашауеит, схыҩ сыхшыҩ сныҟәырцоит, сымҩа схымҟьошәа сдырбоит. Сымҩахыҵыр, саанхаӡоит, сҳәа саҟәыҵыр, ԥхашьароуп, сыздыруагьы рацәаӡоуп, сызрыхәамԥшуа саанхаӡоит. Сҽыззыскызгьы оума ҭахуп, саналагах инагӡатәуп, сыгәҭыхақәа зегь ҩтәуп, дара урҭгьы рацәаӡоуп. Сҩызцәа, сԥызцәа жәпаҩӡоуп, са сызызкуа рацәаҩуп, сгәы азкаршәны сеихалап, сымҩа сықәыз ԥхьа сцалап, уи сааҟәыҵны сызхынҳәуам, гәҭыха сыман сызтәаӡом, сгәы иҭашәазгьы сызӡаӡом, сышәҟәы бзанҵгьы сҽазсыҟәкуам, ҳашәҟәы бӷьыцқәа аасырҳәлап, сгәы иҭашәогьы зегь сыҩлап, сымҩа сықәыз ԥхьа сцалап, сгәы меиҵажәкәа снеихалап. Сара соуп Абаҭаа хратәыла иаԥоу, бысцәымшәан сара, бацәымшәан аԥсра, иҳәеит Иуа. Нас инациҵеит адунеи аҿы зегьы иреиӷьӡоу ацәаҳәақәа. Арха еиужь ду днықәлеит, ԥслаҳә ҳасабла дцон, афелдышь ԥҵәаха бырфынцаха диҩыҵрак дигон. Иԥсы зыҿҳәараз Ахра ақәцәаҿ ихагылаз афырхаҵара инадкылан, убри аамҭазы иԥсадгьыл ахь ааԥхьара ҟаиҵон. Сыԥсадгьыл лашара, уеиҵамхан уажәшьҭа! Сыԥсадгьыл, сыԥсадгьыл, уеиҵамхан уажәшьҭа! Иара данца ашьҭахь иқәлацәа, иҩызцәа рҽахыршьаауан Иуа иԥсра, урҭ дреиуан Леуарса Кәыҵниа. Икыдшәит ҳаиаҵәа, уаҳа иԥхаӡауам, алашара цәыӡит, наӡаӡа иаабаӡауам, аԥсуа литература шәҭык ахшәеит, аԥсуа литература еҵәак ацәҭашәеит. Аха аԥсуа литература иара аиаҵәа хәҭамшәаӡеит. Баграт Шьынқәба иҩуеит уи ашьҭахь. Ҳгәыла исеиҳәон, дад уаҳҭаа, дад уаҳзаԥхьап, Абаҭаа.